Horlama sadece rahatsız edici bir ses değildir. Aynı zamanda ciddi bir sağlık probleminin habercisi de olabilir. Özellikle sık ve gürültülü horlayanlar, gece uyku sırasında nefes durması hata yaşayan kişiler horlamasının mutlaka tıbbi yönden değerlendirmesini ve sebebinin araştırmasını sağlamalıdır. Çünkü horlama uyku apnesinin önemli bir sebebidir. Uyku apnesi gece horlama ile birlikte aralıklı olarak nefes durması hata yaşanması halidir. Yeterince oksijen alınmayan bu ortamda strese girer, tansiyon yükselir, inme ve kalp krizi riski artar. Aynı zamanda beyin de olumsuz etkilenir. Böylece nörolojik problemler, konsantrasyon kaybı ve unutkanlık nihayetinde demans da ortaya çıkabilir. Horlama ile birlikte ailesel ilişkilerimiz bozulabilir, kişi strese girebilir, stres de kalp damar hastalıklarının önemli bir sebebidir. Horlamaya son, sağlıklı hayata devam.